Hai, selamat siang kawan-kawan Jayakarta channel. Siang ini saya ingin mengunjungi Situ Burung yang terletak di Desa Cikarawang, Kecamatan Dramaga, Kabupaten Bogor. Persisnya di belakang Kampus Institut Pertanian Bogor Dramaga. Banyak cerita yang berkembang di masyarakat kenapa dinamakan Situ Burung. Salah satunya karena dulu sering disinggahi oleh burung-burung, maka situ ini disebut Situ Burung. Bersebelahan dengan Situ Burung terdapat sebuah warung yang diberi nama Warung Tepi Danau. Warung ini asik untuk nongkrong-nongkrong, sehingga Situ Burung selalu ramai didatangi pengunjung. Ayo kawan-kawan, kita lihat keindahan Situ Burung ini. Nah, ini bayar berapa nih Bang? Itu 10.000. Berapa lama? Berapa lama Bang? Ya seputaran. Oh, seputaran ya? Oh ini ada 6.000. Oh sudah ada perahu nih. Sejak kapan?